Gördün mü dün posta adam Bak gördün mü? Dün böyle yürüyüş yaparken balkonda kafasına Berxwedana Rojava! Bijî Berxwedana Rojava! Bijî Berxwedana Rojava! Jolani! Ho di Internationale Solidarität! Ho di Internationale Solidarität! Kurdistan yek welatı! Kurdistan yek welatı!